Дашхай, мүнөө бидэ энэ Пётр Бадмаевай бууса дээрэ ерээд байнабди. Тиигээд лэ эндэ түрэһэн, эндэ тэнжэһэн, эндэһээ гаражал түбэд эмнэлгэ үзэхөө ошоһон байна. Тиимэ гү? Тиимэ. Юун гэжэ газар гээшэб энэмнай тиигээд? Энэ Хондойн адаг гэжэ нэрэтэй газар. Хэды он байгааб даа тиихэдэ? 1841 оной гэжэ хэлэдэг ааб даа. Түүхөөрөө. Тиигээд энэ хүндэ энэмнай ехэл ямар газар байһан лэ даа, Дабтаанай суутай газар. Тэрэ дээрэ арбаад модо газарта Гомбын хамба түрэһэн. Тиигээд тэрэ баруун урда Шэмэд-Доржо Дагбын гэжэ первый депутат түрэһэн. Тиимэл үргэмжэтэй нютагтай зон лэ даа, Дабтаанай нютаг. Тиигээд Жамсо Тумунай тэрэ Амисхааши гэжэ газарта түрэһэн ааб даа. Яһала Дабтаанайгаа суурхуулһан хүбүүд олон лэ даа. Тиигээд энэ буусыень гээд һаял нэгэ һэргээгдэжэ, нэгэ олон зондо мэдээжэ болоод байна. Тиимэ гү? Но, 2007 ондо энэ захиргаанда тэрэ үбэлэйгшэдэ мэдүүлгэ бэшээ юм бэ. Тэрэ Жамсаран Бадмаев, Пётр Бадмаевнай түүхын хуудаһа гарашаха байна. Тиигээд баһа нэгэ жаахан бууса түхеэрээд, тэндэ Пётр Бадмаевай түрэһэн тоонто нютаг гээшэ гэжэ отметка хэе гэжэ яагаа юм бэ, хандаа юм бэ. Тиигээд тэрэ түрүүлэгшэмнай Бадмахай байгаа. Тиигээд Алексей Лубсанов Геннадьевич захиргаан байгаа, тиигээд энэл газар үгэхэ юм даа бидэндэ. Тиигээд лэ байһаараа лэ энэ юумэ яаха гэжэ, энэ бууса юумэхэн яагаад, нэгэ буряадай ажабайдал харуулжа, фермерскэ ябаха юм даа, бууса. Ажахы. Тиигээд энэ шулуун гээд гэрэй һуури байна. Тиихэ үедэ иимэ... Тэрэ үедэ 1800-гаад оной эхеэр лэ тэрэ абатанай заабол бултан гэжэ энэл модон гэртэй эндэ байһан. Тиигээд тэрэ тэндэ юунэй, погребынь байһан. Тэрэ үедэ юу бэлэй даа, хилээмэ юумэ баридаг байһан. Тиимэл даа. Гэртэхинь. Худагын саана. Худагын тэрэ саана байһан. Хамгад эндэ фермэ байгаад, СССР үедэ оройдоо нэгэ ведро юунэй, юм бэлэй, хабидаагаараа иигээд уһа абадаг байһан юм гэжэ хөөртэдэг һэн лэ даа. Тиимэ дүтэ уһаниинь. Дүтэ уһаниинь. Зэ, зэ. Ну, тиихэ үедэ иимэ модон гээд, шулуун гээд, һууритай модон гэр үсөөн байгаа. Үсөөн бэдэ юу. Үсөөн досоо байгаа юм гү, үгы юм гү. Би нэгэ юунэй үбэртэ, бүдхын нарын үбэртэ. Тэрэ үедэ нэгэ юунэй, судебный заседатель ябаһан хүнэй бууса мэдэхэеэ, тэрэ нарын хажууда. Бэшэ тиимэ юумэ, шулуун основанитай нэгэ модон гэртэй байһан буряадууд үсөөн байһан. 1800-гаад ондо. Зэ, зэ. Тэ, Пётр Жамсаран Бадмаевнай одоол бүхы Буряадаа, одоол бүхы дэлхэйгээр суурхуулаа. Но, барааншни хэрээһээ зүгөөд, ород һамганай ала доогууршье гаража, нэрээ өөрынгөө бузарлаашье, но энэ юунэй, Байгал далайн саада Агын буряадууд иимэ зон байнабди гэжэ подтверждение хэһэн шэг даа тэрэ үедэ. Тиимэ даа. Тиигээд баһа хэн гэжэ юм даа, амынь хараад байһан гээшэ тэрэ правительство, Распутин. Аха, во. Тэрэ Пётр Бадмаев юун гэжэ хэлэнэб, тэрээндэнь придерживался. Пётр Бадмаевай һанамжа ехэ яадаг байгаа. Шагнадаг. Шагнадаг, дээшэнь үргэдэг. Тиимэ. Тиигээд Пётр Бадмаевнай тэрэ түбэд эмнэлгэ одоол бүхы талаһаань, энэдхэгшэ талаһаань, түбэдшэ талаһаань, буряадшье талаһаань бултыень үзэжэ, тиигээд тэрэ олон зониие эмшэлдэг байгаа. Аргалдаг байгаа. Тиигээд нэн түрүүн тэрэ эмшэлхэдээ энэ Үбэр Байгалайнгаа, энэ тоонто нютагайнгаа гээд ургамалнуудые абажа эмхэдэг байһан. Тиигээ. Зорюута тэрэ аяар тэрэ Петербург болотор эндэһээ суглуулжа хүн зон. Тиигээ, мүнөө энэ залуушуул оройдоо торжонжо ябаад лэ энэ эм хэдэг хүл, үбһэнэй хүл гэхэ. Тэрээн дээгүүрнь торжонжо лэ ябана лэ даа, мэдэхэгүй. Алишье ургамал юунһээ аршалдаг юм мэдэхэгүй. На, тиимэ, тиимэ. Тиихэдээ энэ Табтаанай нютагнай ехэл баһал суутай тоонто. Тиимэ. Тэгээд энэ юун гэхэ юм даа. шампуруу хэхэ. Тэрэ геморрой. Тэрэниие аргалдаг одоо энэ табтаанайгаар дүүрэмшэг даа, тиимэ үндэһэн. Одоол. Хабар намар лэ одоо намда Могойтын районһоо шэдээшье зон ерэдэг лэ даа, тэрэ харуулжа үгыш гэжэ. Тэрэшни үбэл соо хүлдэдэгүй. Тэрэ газар доро лэ байжа байха. Мүнөө тэрэ Саханай ошоходоо харуулхаб даа. Тиигээд эндэхэнэмнай Хондой нуур байна. Но, тэрэндэл мүнөө ошоёл даа. Тэрэмнай арһанай үбшэн. Тиигээд энэ унтаридаа шэдэг яадаг хүүгэдые аргалдаг тиимэ нуур байна даа эндэхэнэ. Энэ нэгэ 800 метр болохо гү, али үгы гү. Тиигээд энэ Пётр Бадмаевтанай гэртэхин тухай нэгэ хүн зон гээд мүнөө манайхид, табтаанайхид мэдэхэ гээшэ гү, һанаха гээшэ гү? Ара бэрхэ юм гү даа, нөөхи булта репресси юумэнһээ айшан, булта мэдэхэгүй гэжэл урдаа нөөхи буряадаймнай бүхы юм девиз. Тиигээд лэ мэдэхэгүй гээд лэ байдаг лэ үлдээ даа. Тиигээд мүнөө намда нэгэ Самбуугай Иш Балжир гэжэ 80 гаратай үбгэн, где-то 15, 16 гонуудаар угай бэшэхэ асаржа үгөөһэн. Тиигээд мүнөө тэрэниие танда харуулхаб даа. Тэрэ Пётр Бадмаев, Табхайн Дугархай, эдэнэй бүхы угай бэшэг. Тэрэ гурбан хуудаһан дээрэ бэшээтэй. Тиигээд мүнөө табтаанай дээрэ яла арбаад зон гэжэ би тоолоно. Тэрэ үри һадаһадынь? Но, үри хүүгэдынь, үри һадаһад. Тиигээд Дулдарга дээрэ гурбан ород басагадые олоһон би, внучкануудынь. Энэ урда үедэ ябаад, энэ Халтуй гэжэ, Тусхалта гэжэ газар, Тугшанай саада. Тэндэ ябаад, нэгэ староста гэжэ 54 оной Кондратьев Игорь Николаевич гэжэ хүнтэй хөөрэлдөөр байзараа, тиигээд более-менее нэгэ доступно, нэгэ хөөрэлдэхэдэ нэгэ элээ болошодоггүй даа. Тиихэдэнь лэ хэнэй бэшэ, юун бэшэ гээд. Үгы, тэрэ юу, истори ехэ, но, түүхэ ехэ һонирходог янзын хүн байхадань лэ һураа. Тэрэ Табхайн Дугархай тушаамнай юу хэлсэбэбта гэжэ. Яахадаа гурбан внучканиинь Дулдарга дээрэ байна гээ. Тиигээд лэ ошоо ерээ юм би. Тиихэдэнь тэрэ бага внучканиинь одоол хубсаһа юумэ хараад лэ, яаһан юм гү, нөөхил тракторта гүйлгэжэ ябаад хүрэхэдэнь. Отворот, поворот, тэрэ ородой хэлэдэг. Тэрэ ородуушни встречает по одежонке, провожает по уму гэдэг гээшэ. Тиигээд лэ тараа һэмди. Тиигээд лэ һүүлдэнь тэрэ угай бэшэгтэй болошоод, дахинаа ошоо, хоёр абгайнарынь олооб. Минии таниха механизаторнуудай һамгад байгаа. Тиигээд тэрэ шофёр, энэ юм лэ, Осхон басаганайнь шүүбэ таниха юм би. Халтуя Кузьмин Сергей гэжэ. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ угай бэшэгтэй болоо, дахинаа ошоо. Тиихэдэнь, ради бога, асаржа үгыш даа гэхэдэнь, тэрэ хуулаад, но, ксерокопи хээд, тэрэ монголнуудһаа хуулаад гэжэ. Тиигээд абаашажа үгэхэдэм, одоо хожом хойно 13-дахи үедэ буряад шарайтай хүүгэдэй гараһаань, таанад һалхай ябадал хээд, иимэ үхи болобот гэжэ хэрэлдэжэ байгуужаг, куда ты денешь гений, всё равно нэгэ буряад шарайтай хүүгэд лэ гараха гэжэ эжынь хэлэдэг байһан ба. Галька, Тальянка гэжэ прозвищетэй тэрэ Халтуй дээрэ. Тиимэ һамган байна. Тиигээд всё равно тэрэ холын бодолтой тиигэжэ хүүгэдтээ захиһан. Тиимэ. Яаһан һонин. Тиимэ үнөөтэй болоо гү? Үды гү? Одоо бү мэдэ тэрэ. 13-дахи үедэ гээ. Үшөө 13-дахи үеын. Үды, мүнөө дүрбэдэхи гү, табадахи үе боложо байна байха. Аа, зэ, зэ, зэ. Зай, Дашхай, мүнөө энэ хуудаһанууд дээрэ Пётр Бадмаеваймнай уг гарбал бэшээтэй байна. Тиигээд энээниие танда хэн асаржа үгөө гээшэб, хэзээ? 2010 ондо Самбуугай Иш Балжир гэжэ Табтаанай уг гарбалтын зүүн харгыһаа багаһаа уг гарбалтай хүн асаржа үгөө һэн лэ даа. Тиигээд хаанаһаа, Улаан-Баатарһаа ерэхэдэ эндэ зорюута. Монгол, Монгол. Монгол. Өөрөө техник, механик хүн. Энэ Харьковто юу дүүргэһэн, институт дүүргэһэн хүн. Зэ, тиигээ һаа Пётр Бадмаевнай эсэгэнь Бадма гэнэ, һа? Заһуул гээд алдар нэрэниинь байһан байна. Тэрэ нютагай тэрэ нэгэл юм байгаа юм даа, Заһуул гэжэ нэгэ как староста гэһэн шэнги гү. Тиимэ юу. Тэрэ хүндэ бүхэндэ өөһэдын нэгэ верховой дидэг хүнтэй байһан юм даа, урдань. Староста. Ородоор. Тиигээд Султим Бадмаев гээшэмнай Александр гээд, аха, тэрэ нэрэшэһэн, аха, түбэд, аха, нэрэшэһэн лама. Энэ тон ехэ хүбүүниинь байһан. А, тиимэл байгаа юм даа. Тиигээд Жамбал гэнэ, Ванчик, Апрель. Тэрэ Ванчик гээшэнь, энэ Дамбын Нимхаймнай Дугар гэжэ хүбүүнэйнь хүбүүн, Дамбын Нимхай. Дамбын Нимхайн хүбүүн Коля гэжэ Ага дээрэ, мүнөө Дамбын Нимхайнгаа буусада энэ Агын сахалайда байна даа. Музейдэ олон жэл ябаһан. Ажал хэһэн. Но Дамбын Нимхаймнай баһал түбэд эмнэлгэ. Түбэд эмнэлгэ, эм заладаг байһан. 80-яад ондо. Тиихэ үшөө үедэ. Тиигээд Апрель гэнэ, Буда, Буданиинь баһа заһуула байһан байна, аха. Аха, эсэгынгээ тэрэ саашань тэрэ ажал үргэлжэлүүлжэ. Тиигээд Дамдин, тиигээд Пётр Бадмаевнай Жамсаран тон одхон. А, Дамдин баһа лама байһан. Тэрэ Дамбын Нимхайн ямар удаа ном соо, Сэрэн Дашиевай ном соо тэрэ Алибасов һэн гэдэг, бэшэ, Алибасов бэшэ. Юун гэжэ юм даа, нэгэ энэ Бальзанда баян хүн байһан. Тиигээд тэрэ һамганиинь унадаг, дуһадаг болоходонь энэ Дамдин ламые абаашажа залаһан хадаа. Тиигээд лэ аймшаг ехэ уншалга юумэ хээд лэ, оройдоо яаха юм бэшэ, тэрэниинь унажал дуһажал байхадань, тиигээд газаа гараад, морёо хараад лэ, газаалаад. Тиигээд лэ энэ галаб тархи юу хаанаһаа олоһон гэхэдэнь, үгы, нохоймнай абажа ерэхэдэнь, нохойдоо өөрын шолоһон юм хэхэдэнь, өөртөө иигээд юу, нохойн эдюур болгоод байһан. Тиигээд тэрэниие абахадань лэ, тэрэ галаб тархииень лэ нохойн эдюурһээ абаад лэ яахадань лэ, тэрэ һамганшни унахаа болиһон лэ даа. Пээ, тиигэжэ шалтаг боложо. Но, энэхэн Балжанын нуурай баруун тээ хадасанай эбэртэ байһан. Дамдин ламашни баһал ехэ лама байһан, һүүлдэнь Сүүгэлдэ юм байһан, шэрээтэ байһан. Сүүгэлэй дасанай. Мүнөө дээрээ тиигээд Пётр Бадмаеваймнай үри һадаһад хэд болоноб? Тон өөрыньшье үри һадаһад гэжэ элдэбын ород юм бии ааб даа, тэрэниинь булта мэдэгдэнэгүй. Но, хөөрэлдөөн болодог лэ ааб даа. Түрэл гаралынь яһала Табтаанай соо олон зон боложо байгша. Энэ дээрэ харахада, уншахада. Табтаанай дээрэ байдаг. Байна, аха. Энэ Дамдин Сэрэнхэй, Сэпэлмаа абгай, Дорошхой Тэсхэнэй абараа гээшэ даа. Эдэ тэрэ Будажаб гэжэ үндэр хүгшэн бии юм даа. Тэрэ Дондог Дашиевичийн хүгшэн. Тиихэдэ эндэ Боройн Ямпил гэжэ, Ярампил гэжэ бэшэһэн. Тэрэ Шэрэ Хайтан гэжэ байһан, Иванхай. Тэрэнэй Толя, Галя, Толяниинь үгы ааб даа, Галя байна. Тиигээд энэ Ярампил гээшэнь хүндэ үгэһэн Үхин Сэдэн гээд ябаһан даа. Тэрэнэй хүбүүн, тэрэнэй, ну, дуудалдаг үрөөнэдтэй. Тэрэнэй хүбүүн Сэдэн орожо байна. За. Тиигээд үшөө хаана түрэлшэдынь гэхэ, Гомбын Түдэбэй Долгор гээд байһан, 96 хүрөөд наһа бараһан гэдэг, тэрэнэй тэрэ найман хүүгэд булта бэшээтэй байна. Бажинима, Дарима, Шимэжаб. Туяанын эсэгэ. Аха. Шимэжаб гээд тэрэ нөөхи Жабалтхайнай һамган. Аха. Баатар. Дарима абгай гэжэ зүдхэлэй, юун, Үзөөн Хүндэгтэн, зүдхэлдэ хадамда байһан. Мүнөө Улаан-Үдэ руу байна. Дарима абгай. Тиигээд энэ Баатар мүнөө Агын сагтайда байна, Намсарайн Ханда абгайда үгтэһэн. Тиигээд Дарижаб гэжэ Нинаын лэ хэлээ юм даа, Нина гэжэ басагатай эндэ 54 оной гү. Тиигээд Батамүнхэ энэ байна. Тиигээд Хандажаб гэжэ Дулдаргада байна. Тиигээд энэ Должинжаб юундэ, Монголдо хадамда гараһан. Иимэ зон байна. Ну, аха дүүнэрэй хүүгэд болоно, ха? Тэрэл аха дүүнэрһөө гараһан, тэрэ Гомбын Түдэбэй Долгор гэдэг нэ. Зэ. Аха, Гомбожаб, Болдоржо эдэ байна, ха? Эдэ. Ну, элинсэгүүд, хулинсагуудынь бүхы. Но. Тиихэдээ хэмнай, энэ Бадма заһуулнай, Пётр Бадмаевай эсэгэ? Бэшэ даа, но, Бадма. Аха. Аха. Тиихэдээ үшөө саашань иигээд угайн бэшэг харахада, Бутуухай Тогоон гэнэ, ха? Энэ хүнһөө гараһан хуу болоно, ха? Но, тиимэ зон лэ. Тэрэ урагшаа Монгол гараһан зон, тиигээд нэгэл внучканиинь манайда ерээшэн, тэрэ минии һамганаймни нагасын һамган байжа байгаа һэн. Тон тиигээд үшөө түрүүшын үе байхадаа энэ Хайдаб гэнэ, лама баһа байһан байна гү? Лама. Аха. Лама байһан байна. Энэ Монголой талын юуниинь, аха, угай. Тиимэ, угай байхал даа. Энэ тон юунэй тэрэ эсэгэнэйнь талаар, энэ саашаа мүнөө тэрэ хэды үе боложо байһан, аха. Но, иигээд лэ. Дүрбэдэхи үе, гурбадахи үе гээд байна. Табадахи үе байна энэ Жалсарай гээд, аха, табадахи хүбүүниинь. Табадахи хүбүүниинь. Аха. Тиигээд наймадахи хүбүүниинь Дагба гэжэ хүндэ үгэһэн, үгтэһэн. Баһа лама байна. Лама байһан. Тиигээд тэрэ Дагба гээшэ хэнэйдэ үгтээ юм бэ, но нэгэ һураг бии, энэ Бурхандоева Клара абгайн түрүүл боложо гү. Тэрэ Шаржалхайн һамган. Аха. Тиигээд тэрэ тон энэ Дагба гээшэ үгтээ юм гү, юм бэ, баһа тэдэ энэ Баярма, Сэсэгмаанууд мэдэнэгүй гэжэ, энэ һуража ерээ. Һуража ерээ, тиигээд тон энэ гартам ороод байгаа. Аа, тиигээд мүнөө болоо уулзанагүйл даа. Аха. Зай, Табхайн Дугарнай Аюуша гэжэ, аха, Аюушын абань байһан. Аюушын Табхай. Аха, Аюушын Табхай. Дугар. А, ехэ хүбүүниинь баһа байна. Но, хоёрдохи хүбүүн гү юм даа. Аха, үгы, энэ Табхайн ехэ хүбүүн байһан байна, аха? Дугар, аха. Аха, Дугар, тиигээд. Аха, Аюурай Хандама һамгатай. Но, энэ юунэй, Тулмасаанай байна. Аха. Шэмэд гээд, Ламба. Ламба, Зэг. Зэб гэнэ гү? Лама Бэгзэжэв. А, тэдэниие бү мэдэе. Тэрэ лэ урагшаа гараһан юм даа. Монголой. Монгол руу урагшаа гараһан. Тэдэ руу юм гү, аха. Тиихэдээ мүнөө Дулдарга дээрэ тэрэ нэгэ гурбан лэ басагад байна. Аха, эгэшэ дүү. Мүнөө Улаан-Үдэдэ Намсараева Нина Чимитовна гээд Улаан-Үдэдэ байна. Тэрэ үедэ одоо яагаашье басагатай болоо юм бэ, улаан заргантайн. Тэрэнэй басаган юундэ байна. Яа, Гомбо гэжэ хүбүүн байһан, бидэндэ юухэдэ, трактораар заадаг һэн. Тэрэ хүн өөрөө үгы, но нүхэрынь абаашаа һэн лэ даа, угай бэшэг. А, нүхэрынь. Тиихэдээ Табхайн Дугарнай, так, Табхаймнай дүрбэн хүүгэд. Үгы, нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба, зургаа, долоон хүүгэдэй нэгэн болоно Табхай. Аха, Дугарнай гурбан хүүгэд байһан байна лэ даа. Аха, тиигээд энэ үбэхэ үри хадын, аха. Тиигээд энэ Нимбу үбгэндэ хардашахань байһан гэнэ. Тиигээд би тээшэнь октябрь 1-ээр Баяндам ошоо һэм би. Аха. Тиихэдээ яахадамни нэгэ хүбүүнэмнай байһан, тиигээд абамнай, но, абынамнай байһан, тиигээд тон ехэ ахайдамнай үгэһэн, тэрэ хардашаха мүнөө хаана юм бэ, һамганаа алан, тэрэ баруун аймаг руу ошоһон, тэрэ һамган гээ юм даа. Далдахаа болжо, аха. Тиигээд лэ тэрэ эгэшэниинь Долсон гэжэ байһан байна. Тиигээд тэрэ Долсонһоо гараһан Дарима. Хэнэй, Сэдэн-Дамбын Дарима гэжэ 78-тай һамган намар ябаһан. Тиихэдээ тэрэ юу дуулахадаа бидэ хойноһоо бидэ туршахабди гээ юм даа. Аа, зай, олохобди гээ һэн, аха. Сэдэн-Дамбын Дарима гэжэ. Багша ябаһан һамган мүнөө ошоо болсон дээрэ байна. Тэрэ драмтеатрай тэрэ багта байдаг би гээ. За, ойлгостой.